Iria ama ya yebirebiga nigo tukoyachakira kuri asomo chio Nairobi asengo kumenya kiama kia UPA kierobeire kurwanirira ebirogo byage siasa asobo choryoboke burobeire gochegokorekana chitariki 22 chomutinyo 11 omwaka oyoiga okwana kuri asomo chio Nairobi abaraibe kiama ekyo nigo bayenekiribuna bagochia koira oborai asamabaga onsi ayo akorwanererwa nigo boigo batumia chinga kiechyo kumwakera Fred Matiang'i ekoko nakoyenekebuna nigo arachigusiria obokurumi bolemeyense asebono baruro kubolia gochia ase abakenya kwerikia asobongi ase kiamekyo nakobwata chikura Molikito Linet Nyambane nerogotoigurira emesa ya mangana maya asomogoroba olero. Kiama kia UPA kiararirie abarwaniriria bagochia kurwanirira ebirugo ao byage siasa asobochori obokeburi mutwe. Lero igatwacha mne party ya UPA korusha certificate ya nomination. Gochia barbaja kogombea chipa election in Kenya. We were the highest. We attracted abantu no se UDA tari konyora monto. Igo asa party. Iyo tore motwe. Ande mno mausi. Oikatwenzi tobe amo. Gukwana asamaga chama nene yekiamekyo imeyo mucho Nairobi. No murai bwe kiamekyo oyuboigo oromugabana bwe county ya Nyamira Omoske Amos Nyaribo ase ayenekiri abarwaniriri ba UPA nigo bari abakongu goika bachikoba ababwi egati yebirogo bigochikurwanirirwa nekerogie constituency ya Banisa ekerogogie constituency ya Kasepul naboigo negati yebinde binge certificate nande tubate candidate y'abakongu baro senator muna korbaringe senator nero koru Garissa abachumbe mbaro koru Mandera abachumbe mbaro Kasipori kabondo muchumbe naro na Ugunja muchumbe naro na abandi naba MCA ao azekanye ngima abarai abubaikirana asomo yegoyo bokwena na certificate nigo baroko boria gocha sabanto bonsi goswa ase kiama kia UPA ikina kiama getabwati gwanchereria konde gwensi erikwena kia Fred Matiang'i na chikoira oborai bwense asobochori bo mwaka bwechiri bubere 2025 ya kwamba chama chetu cha UPA ndio chama cha kwanza ambacho kilisema Mheshimiwa Matiang'i anatosha kuwa rais. Tunavyoendelea amekuwa akitafuta urafiki. Ameenda kule kwa Jubilee, ulimwona akiwa kule PNU na ataendelea kutafuta vyama vingine. Kati ya mwezi mmoja mtaona kwamba tutakuwa na ushirikiano wa karibu sana na hivi vyama. We support Dr. Fred Matiang'i as our candidate and will work towards working with other parties to form government in 2027. The state machineries will not elect. The person who elects is a community, whose their voice and their hope has been ejected here in Nairobi. Those people are ready to express their will. They have to express their democratic will and send their vote representative into a parliament. Lakini bwana njengo bodi abaguzi twensi to chamo ase umbrella yeme ku UPA. Under unifying factor yemo ya Fred Okengo Matiang'i. Ngoripoter ya Ensoko TV kurwa asomo chio Nairobi erietariane Linet Nyambane.